Den kareda di dies or di mainta, Su Mahestad Rei Willem Alexander a bishita Pisina Olimpico Roly Beslik kaminda a sostené un enkuentro ku deportistanan i representantenan di sektor di natashon di Aruba. Durante e bishita a tuma lugar un akto simbóliko pa marka inisio di e konstrukshon di un pisina nobo di warm-up ku lo wòrdu realisá ku apoyo di Federashon Internashonal di Natashon. Deportistanan a presentá tambe demostrashonnan kòrtiku di disiplina di natashon, resaltando importansia di deporte, talento i infrastruktura deportivo pa futuro di Aruba. Den oranan di mèrdia, Rei Willem Alexander a bishitá Marinierskazerne Savaneta kaminda el a subi a bordo di un stashonsschip di Marina Real Hulandes. Durante un briefing a bordo a pone atenshon riba e situashon geopolítiko den region i e ròl di defensa hulandes den Karibe. E enkuentro a enfoká riba seguridat regional i koperashon pa loke ta trata Reino Hulandes. Despues, na Surfside Marina, Su Mahestad a partisipá di un kombersashon temátiko ku representantenan di gobièrnu, sektor empresarial, siensia i organisashonnan sosial. Durante e diálogo riba turismo, e enfoke prinsipal tabata riba kon pa logra un balanse entre kresementu ekonómiko i sostenibilidat. Tambe a trata e tema di imigrashon, inkluyendo merkado laboral i integrashon den sosiedat. Rei Willem-Alexander a kontinuá su programa ku un bishita na Urban Pocket Park situá na LG. Smith Boulevard. Aki el a risibí un splikashon riba e inisiativanan pa mas bèrdè urbano i desaroyo sostenibel. Durante e aktividat, Su Mahestat a partisipá den un akto simbóliko di planta un mata nativo konosí komo Palisia Kòrá, komo un señal di kompromiso ku naturalesa i futuro di Aruba. Tambe a sostené un kombersashon ku hóbennan riba nan partisipashon den proyekto di sostenibilidat. Pa klousurá e bishita na Aruba di Su Mahestat Rei Willem Alexander a bishitá Sentro di Bario i Deporte Dakota. A ser konosí ku e Stichting Movimiento ta Bida, ganador di e Premio Appeltje van Oranje di aña 2024. E fundashon ta enfoká riba mantené adultonan mayor aktivo i sosialmente involukrá den komunidat. Durante e enkuentro, Rey a kombersá ku boluntario i partisipantenan riba importansia di aktividatnan sosial pa e bienestar di e komunidat. Despues di e enkuentro i pa klousurá e dia, Su Mahestat a risibí un pregunta di miembro di e medio Amigo di Aruba den representashon di prensa lokal. Wat waardeert u u van het meest van aan Aruba en hoe ziet u verdere ontwikkeling van het eiland binnen het Koninkrijk in de komende jaren? Oh, dat, is een, uh, dat is een hele moeilijke vraag, maar ik moet vooral zeggen dat het heel bijzonder was vandaag deze Dia di Himno en Bandera aanwezig te zijn. 50 jaar sinds de vlag en het volkslied, 40 jaar sinds de Staats Aparte, 30 jaar sinds de laatste keer dat ik hier was op deze bijzondere dag. En uh, je ziet een zelfverzekerd Aruba, wat kijkt naar de toekomst, het vertrouwen heeft in de toekomst, wat ook de problemen onder ogen ziet. Want eh, het eiland staat natuurlijk onder druk van, uh, van toerisme. En toerisme is de belangrijkste levensader van het eiland. Maar het eiland heeft ook een prachtige natuur, mooie mensen. En die moeten ook de ruimte krijgen om te blijven groeien. En het begrip wat hier uh, steeds meer ontstaat van de mensen op Aruba, dat ze ook het eiland moeten koesteren en uh, de natuur moeten koesteren. En moeten zorgen dat dit mooie eiland, dit westelijk deel van ons koninkrijk, een belangrijk deel van ons koninkrijk, op deze manier ook voor de toekomst uh, duurzaam aan toerisme kan blijven doen. Zodat we ook gewoon de mensen die hier wonen ook een kwalitatief goed leven hebben. Despues di e programa na Aruba, Rei Willem Alexander a biaha pa Kòrsou kaminda lo hasi un bishita anochi na un lugá kultural di enkuentro na Willemstad. Durante e reunion, el a sostené diálogo ku representantenan di e komunidat lokal riba e impakto regional di e tenshonnan geopolítiko entre Merka i Venezuela. E bishita real di Su Mahestat Rei Willem Alexander ta destaká e konekshon fuerte entre Aruba i Reino Hulandes, miéntras ku tambe ta ofresé un momento di reflekshon riba historia, identidat nashonal i koperashon pa futuro di e region. Aldrich Werleman, Telenoticia.